Amkeñ asram chia aña soben koete marang bul taikina. Kintu añ aña bulke somjaon re eskureñ galti kida. Am añke soben imiten jaluem kajiediñe, ondo kostorem jogao kidiñem. Mendo añ kañ ada dayide. Ondo chilkete ama jalue kajireñ amkeñ asra kedmea. Mise mise añ adai taiken giañ ama apasara ko ondo añkem rasa landa iring chia ko soben chakat gia. Kintu añ urui taikinañ je aña lagid ama monkom bodolia. Ama apasara do kebol aña account kalio jom taiken kida. Inta porjonto seno lagid am ondo chimiñ jaluem kajieñe. Am sama aña hrudoy kedo kage, mendo aña biswas kem rapud kida. Na añ ja imingiñ mene reo, okoya chitan re biswas ge ka hudutene. Ama jalue kaji koñ ignore kete añ esukureñ galti kida. Ina mente en galti ko añke sara jibon satni te hobao tana. Enkan din medo hujue amom raaya. Am chilke aña hrudoy kem rapude kede, ama hrudoy tik en leka ge rapudoa. Am chilkem añkem raa chi kidiñ chi, en leka ge amogem raaya, en musiñem adaya, aña hrudoy ke chimiñ kosto adaka.